¿Qué tal amigos? Bienvenidos una vez más a otro video. El día de hoy vamos a trabajar en este Chevy Cruze 2014 y bueno, vamos a trabajar con lo que es el sistema BBT. El sistema BBT prácticamente ajusta la sincronización de las válvulas del motor para equilibrar la potencia, la eficiencia del combustible y las emisiones. Y pues cuando esta empieza a fallar o se obstruye, ah, prácticamente la sincronización del motor ya no es la misma. Y pues el BBT, que bueno, viene siendo más o menos algo así como el válvula variable del tiempo, cuando empieza a fallar, pues como les comentaba, ya el funcionamiento del motor ya no es el mismo. Y pues algunos de los síntomas que empiezan a presentar es una aceleración ligera, muy pobre, muy lenta. Y bueno, aquí les voy a mostrar lo que son los BBT. Tiene dos, uno en la parte de enfrente, y digo de enfrente refiriéndome que es lo que controla la parte de acá, y el otro que está acá, que se encarga ahora sí que de la parte de atrás. Entonces, bueno, algunos de los otros síntomas pues ya viene siendo como mucha vibración del motor, golpeteo, o un sonido de golpeteo en el motor, mucha vibración. Entonces vamos a proceder a cambiar los BBTs y les voy a mostrar en un momento cómo lo vamos a hacer. Ok, pues por aquí tenemos lo que es la herramienta que vamos a utilizar y las partes que vamos a cambiar. Tenemos este kit de sockets y vamos a utilizar el Torx E10, que es este que está aquí. Ok, vamos a utilizar una punta, un pico, para quitarle los seguros de las conexiones. Claro, una llave, y por acá vamos a sacar lo que son no importa el orden en que lo colocamos, las dos partes hacen el mismo funcionamiento. Ok, entonces vamos a empezar. Ok, pueden ver ahí la BBT, y vamos a empezar removiendo las conexiones. Para eso voy a tratar de enfocar por acá el área donde vamos a trabajar. No sé si alcancen a ver por acá lo que es el segurito. Ok, este de aquí vamos a empujar hacia abajo para poder removerlo. Presionamos.
No sé si alcanzan a ver por acá. Ese es el segurito que tenemos que empujar para poder presionar y sacarlo hacia abajo. Y vamos a hacer lo mismo del otro lado. Ahora vamos a proceder a remover el tornillo. Voy a tratar de hacer lo mejor posible, ya que es un poco más complicado hacer las cosas con una sola mano. Tenemos un tornillo aquí y otro acá abajo, dos por cada válvula. Ok, vamos a empezar con este. Y vamos a hacer el mismo procedimiento del otro lado. Ok, como pueden ver por acá, ya hemos quitado las dos válvulas, ya hemos limpiado lo que es la superficie, y ahora vamos a proceder a poner las válvulas nuevas. Trata de alinearlo bien. Vamos a empezar con esta regla. Ok, ahora vamos a proceder a apretar los tornillos. En este momento no sé con exactitud cuál es
el torque necesario, pero ahorita solamente lo voy a apretar como decimos, al puro tanteo, que esté apretado, claro. Está bien. Y conectamos. Bueno, pues ya hemos terminado. Pueden ver, tenemos las nuevas BBT. Asegúrense de que las conexiones hagan clic para asegurarse de que están conectadas bien. Ok, por acá tenemos lo que son las partes viejas. Y bueno, estas las compré en Amazon como por alrededor de $40. Y pues como les he dicho, si quieren comprar algo de mejor calidad, claro que va a costar un poquito mejor, pero hay mejor garantía. Pueden comprarlas en AutoZone, Auto Parts, O'Reilly's. Y pues espero que este video les ayude en algo. No olviden suscribirse, darle me gusta y nos vemos en el próximo video. Chao.